Oke, kita kembali. Kali ini kita akan masuk di acara mangangka'i. Jadi dalam kegiatan ini akan dirangkaikan juga dengan kegiatan makan siang. Sementara dipersiapkan semua bahan yang akan dipakai mangangka'i. Dalam hal ini sekaligus juga akan dilaksanakan kegiatan makan siang. Iyo. Buroso-rosomo ma'lulian te belanna mangkamo mangilu tuak. La kumandeki' iato mentu keluarga sama pasa tedong, la inde'na te la sambali'na to Betteng, to Tangdanung. Bisa kami ma'jo nasang ren. Payanna kami tondok, tama'jo nasang ren takumande. Kadangkimo to, luliangkimo to. Ianna den tu ki tu keluarga bisa sia malen umbanni tu kandena, ta'ra la matumba. Dako' mani takumande, ni tani kumande, ni male na kuma male kan tamanggala lan boro na kumande tau to na pasa tedong na tae' ki kumande. Ia kujagai to. Jadi iatu kamu suluki keluarga semba patuanna mamali' ma'pasa tedong, la tangka kumandeangki ne te lu ba'ba. Kusumanga'. Ianna kaliru te kupokadanna, made'komi sempo kadang na dipemaloloi. Iya, siap-siap, iya. Kopi andak boleh. Muslim dia anu. Iya. Saya siapkan makanan. Wah, nombe maniri di pentollo e. Iya, iya, tolo anu. Kopi sedu kalau kolam. Tolan anu, tolan anu, jaya. Pokok kampewan yang mau itu. Oke. La mangangka'i kira kedua te, Pak, teman teman. Sementara, gua makan dulu sementara. Ah, iya. Tapi la dipenata nanti tak? Atau saya sudah makan sebelum enggak? Sementara makan. Ah, oke, Pak. Juan. Masuk kamera. Lembe, isi motole. Napalaku indo' tu. Lantang jadi mesti sekretaris sekarang. Nomor lantang iya deh. Ya, nomor bisa te tondok te mana ini. Ada mangka pa na. Ya, kumi ben nasang bang makan si tambihan ya tu kan deh. Bos, ini dapur umum, bos, protokol. Iya. Ini nama tu, yang permanen, yang permanen. Anu kuani bang, sa ibong tena. Salaman. Immanuel kapan arena? Besok. Besok dan lusa, jadi 2 hari. Itu memang syuting ada itu mula bangkan. Matumba ya, Komandan? Itu pertama dong. Itu pertama, pertama tuka, pertama Solo, ya itu. Pertama tuka itu sekarang orang Solo. Harus dipasangi tanda-tanda kuning di sini, Kak, supaya orang kalau mau kontak.